3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang sigararay, maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Wewes po ngunyan. Minapa sa indo na naman ang padabagong kabtang kan sa tuyang programa. "3D sa GB". Hindi po sa inyong amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Mag-irebiba naman kita sa gudyan na alas 5 nin pagkahapon. Mag-restorya lamang kung ano ang mga pangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Sa lado technical si Nemes Flora. Sa IT si Jerome Martinez. Sa News Base, Andres Marias. Jenny Balyaran, Nicole Gloriani, Shara Leron. Kami po naglalaom na kamo na sa maray na kamugtakan ngunyan na hapon na ini. Kaya laomi na okay lang ang sendong pagkabuhay ngunyan na pagkahapon. Ayan ha. Kumusta na tabi kamo? Ayan, sana kamo nasa okay, nagmerindal na lamang. Ano ang maray na merindalan ngunya na pagkahapon na ini. So, natural sana. Ayan, Kumusta po sa mga parantabay ta sa iba-ibang lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast? Mga naka-tune in sa traditional radio, sa Facebook Live, sa DCGB News Online, as in sa iba pang mga application. Okay, and sa gabos na pigaabot kan sa tuyang programa, yan kami po naglalaom na okay manggirare tabi ka mo, and just the same mag-preparar tabi, mag-preparar, yan anong yan pagprepararan. Ini po na nagpapatakot na naman na panibagong anunsyo. So, bagyong uwan. Bagyong uwan. Ayan. Bantayan tayo ng maray, kaya keep tune in sa mga radyo, buda sa mga legit accounts, Facebook, buda sa mga broadsheet, mga sa television. Yan.
At anganing ma-update kamo kung ano ang sitwasyon kan bagyong si Juan once na ini makalaog sa Philippine Area of Responsibility. Bata sabi medyo makusog-kusog ini. Makusog ini si Juan, nasa dagat pa sana, makusog na. Yan. How much more kung ini makalaog na sa Philippine Area of Responsibility, mas lalo ining makusog. Yan. So, we have to prepare ining weekend na ini. Yan. Although, so, iba baga, nga tuod na nga kita kaayan. Iyo, tuod na kita sa mga bagyo. But, maski siring kayan, kay po manggararay kitang magpreparar kung ano ang mga dapat ang garibuhon. Iyo po, yan. Permisyon na kamong mag-antabay sa radyo, yan. Sa bako, so legit talaga, legit na mga weather forecast. Nganing, day ka mo malansi. Ara mo, dakulong mo niyang ki mga forecaster. Baka, dakul ki mga forecaster ngo niyan, sige sa ang post na minakausa para malibong lugod. Sabi nga kan, arong kayo ni one, sabi nga arong one, aran nga tubudan, mag-antabay ka mo mismo sa mga legit na forecaster sa pag-asa. Tamay mga updates man na sindang pigpapalawas. Dapat so tamang source of information ang sindong tubudan. Tanganing day ka mo malibong pag-abot kan mga aldaw. Maray na hapon kay amigong King Reynaldo. Yan, King, baka igwa ka lamang dyan kay kung anong mga sitwasyon kan mananungod sa sa panahon. Sige daw, tabi. Yan. Okay. Sige. Anyway, pwede yan sa aga o bien sa Sabado, makalaog sa Philippine Area of Responsibility. Duman pa Aryo pa ini duman sa northeastern Mindanao. Yan. Pirmi kayan lilaogan kung duman sa northeastern Mindanao, duman iyan sa Hinatuan. Duman ang minalaog. Sa Surigao del Norte. Ayan. Minaitaas yan. Kaya baga mailing nindo sa mga post. Garong ya cone shape. Dahil manangahulugan na ngayon garong nagdadakula, dahil man po. Diyan sa tracking na yan, may mga bilog-bilog baga. Iyo yan. Mientras na nagsasakat iyan, o kung pasayan man ang direksyon ka yan, mailing mo dyan kung sulangi lang, so circumference, Kaya mailing mo dyan kung arin na mga lugar ang pwedeng maapektaran pag-abot kan mga aldaw. Iyan, Bako ngayon, sa dayuton ngayon, so pinuunan, so point of origin, nagdadakula ngayon, dahil man po. Di man araw kaya na sitwasyon. Kaya cone shape baga. Ang cone baga po sa ibabaga. Sa ibabaga. Pero so apakan ice cream. Yan. Sa ibaba. Minaitaas baga. Araw makayan an minadakula. Araw makayan an yan na pigapod na cone shape na tracking kan yan. O yan ang sa bagyo. Okay? Sige, 15 minutos po makalampas ang alas 4 nin paghahapon. Marinapon diyan sa Pulangi. Kay Kong Adrian Salceda, marina hapon tabi. Nasa recess pangunyan ang Kamara de Representantes. Pero sa Lunes, back to work na naman. Back to regular session.
ang Kamara de Representantes. Iyo. And congratulations sa sa Pulangi because awardee sinda. Awardee an Pulangi sa pangangenot ni Alcalde Giselle Salceda duman sa 25th Gawad Kalasag Seal for Excellence for Disaster Risk Reduction and Management as in Humanitarian Assistance ngunya na taon. Yan. Naramduman nindo so Team Pulangi kan magkaigwanin na bagyo sa Masbate tulos man na nagpadara ng humanitarian team nanaonin na nagtabang nag-assist sa mga naapektaran kan bagyo sa Masbate. And at the same time, duman sa Cebu, kan nangyari man sumakusog na linog. Yan. So, yan, LGU pa siya na yan. Bina-organizing nin humanitarian team compuesto nin sa WAS team, water and sanitation, sa engineering, medical team, dental team, and iba pa. Pipadaraan duman. That's why yan ang natawan sindaki award for this humanitarian assistance. And siyempre, sa Gawad Kalasag Seal for Excellence for Disaster Risk Reduction and Management. Yan. Pangduwa na ining award, Gawad Kalasag Award, kan LGU Pulangi. Yan. Congratulations, Tabi, sa LGU Pulangi. And siyempre, sa gabos na mga nagtatarabang dyan sa LGU. Yan. Sabi baga nga ni, mas marin itong kita, halimbawa, sabi yung tanang na-spare kita, nakaligtas kita sa araw kaning kalamidad. Pasalamat kita. Pero, what about itong mga tugang ta sa ibang lugar na iyon sinakob kay araw kaning kalamidad? So, we have, kung igwama siya na itabang na. Maski diit, okay lang yan. Dito man pigagad na kung alimbawa kita man ang mga iponin tabang tinamaan mangya kita ki disaster, siyempre may utang na buot so tinabangan, matabang man ang digdi sa to. Yan ang sistema, patarabang tabang. Bako, araw kaya ng sistema. And kan panahon ni dating governor and dating Congressman Joey Sarte Salceda, iyan ang ginibo kan provincial government. Maski kan kung kongresista pa siya. Yan. Nagbibilog siya kay Tim Albay. Naramdaman nindo, ganda si Kong Joey pa. Yan. O maski na nga ni day na siya sa pwesto, nagpadara ki grupo duman sa Catanduanes. Kan sa kubon sa Catanduanes kan bagyong Christine Baya ito. Yan. And pati dyan sa Masbate and Cebu. Yan. Taan pag-survey has no boundary. Yan. Yan ang sistema. Ang pag-survey, ang pagtabang, tamili ngaya araw kayo ni o digi ka siya na sa distritong ini, di ka na pwede magtabang sa ibang lugar. Pwede. Pwede. Tayo nga na yan, di nga ni inin, yan ang boundary ang pag-survey. Okay? Sana araw ka yan ang mangyari. Okay? Marinapon kay classmate Violeta Cardenio Raro.
she is watching right now. Salamat tabi, classmate. And maray na pon sa Maarang Rayer. Yan, ano. Okay na? Ini si classmate, gusto na sa naman. Kada bes, minauli digdi. Para sa ano man ang mga pagtaripon kan grupo. Yan. Madali na pati ang Christmas. Kay Irmana Dels Peralta Tinuco, maray na hapon man tabi. Yan, salamat po sa pag-antabay. Okay? Sige. Bueno, so iba pa niya itong mga tugang na istorya, digdi. So mga ano yan, mga nakatutok pa lang sa Facebook Live, ano? Sa online kan DCGB. Maray na hapon tabi sa Indo. Sana kamo nasa maray na kamugtakan. Natata, day ko na ayun niyo. Ato na, iba minalawas o napauno. Ato na ta, balikan tagararay. Okay. Madali lang. Okay. Yung manggararay o. Anyway, so yan tabi, ano, again, congratulations po sa LGU Pulangi. Igwapa palang sindangon yan kay programa in cooperation with TESDA. In cooperation with TESDA. An LGU Pulangi and Office of the 3rd District, headed by Congressman Adrian Salceda, padagos po ang pakikipag-koordinar sa mga national government agencies para magkaiguan in partnership sa implementasyon kaining mga programa na makikinabang sa mga residentes masanakan Pulangi and 3rd District. Antes na magatabi, ano, nag-o-offer kay kadakol na mga kurso. All you have to do is to register, mag-comply sa mga requirements, and sunodon kung ano ang ipigpapautob, tanganing makatapos kamo kan sa indong mga kurso of your choice. So mga mo yan indong kurso na pag-abot ka ng oras, magagamit nindo yan, magiging armas nindo sa anuman na paghahanap nin trabaho. Iyan ang ano. Kaya, pirmi ka mo dapat mag-antabay sa mga programa, lalo na sa Facebook Live. Sa Facebook, may mga nakapost dyan na mga magayon na istorya na pwede nindong magamit pag-abot kan mga oras. Iyo? Ano ba nga ni bagang programa kan TESDA? Libre ka na? Basta mag-comply ka kan mga requirements, igwa pa sinda ki allowance na pigtatao sa mga participante, sa mga enrollees. Pamasahe lamang. Magayon na pag-araw kaya na libre ka na mag-eskwela, may pamasahe ka pa. After mga perang aldaw o simana, makagraduar ka kung ano ang kurso na biglaugan mo, tatawang ka ni National Certificate o yung pigapod na NC2. And with that, magagamit mo na iyan sa imong pag-apply nin trabaho. Iyo po. So congratulations Tabi sa opisina ni Congressman Adrian Salceda and of course opisina ni Alcalde Giselle Salceda of Pulangi sa mga araw kaining programa. Nadakol an matatabangan pag-abot kan mga aldaw. Yan. Yun, kay po siya na mag-coordinate ka mo sa sa opisina ninda. Magpatabang ka mo. Pag-abot kan oras, matatabangan ka mo kayan. May mga para, siyempre, may mga
bilang siya na kung perang islat an dapat bako man yan kay puan kay bilang siya na paano an mga islat na yan o yan ang pwedeng 50 siya na 50 siya na o pag nakalampas ka sa masunod ka naman na batch iyo ang sistema dyan kaya first come first serve iyo ang sistema dyan kaya dapat maikmat ka maikmat ka sa pag-inirib. Usong-uso naman sa nangunyan bagaan an Facebook. Nakulo naman ngunyan ng mga tao an may Facebook, may naka-online o mag-browse na kamo duman, makakako ka mo ki informasyon, ay uni pa lang niya, pwede digdi, pwede pa lang niya digdi mag-enroll. O di, approve it siya nindo. Yan. Pambira man siya na pati yan. Pambira man siya na yan. O, kay po na mag-antabay siya na tabi ka mo. Okay? So, sige. By the way, congratulations man tabi sa Sorsogon. Of all provinces digdi sa Kabikolan, matindi talaga ang Sorsogon. Iyo po ang may pinakalangkaw na economic performance sa gross domestic product o GDP kada kaaging taon with 6%. Butsabiyon, asinsado ang Sorsogon. Dinaog kita. Dinaog sualbay. Sa bagay, mahiling mo man talaga sa Sorsogon baga ang mga development. Kumbaga, an economic boom diyan sa Sorsogon. Nahili mo na yan, Tata Nems, bago pa siya na-ansendang City Hall, nagpagibo na naman kibagong City Hall. Baka, yan, ayos baga, buda, sa turismo, boom na boom ang Sorsogon. Ang tourist arrival ninda, Alangkaw Kimaray. Yan. Dakul ki mga tourist destination dyan na binurugtak. Kaya, pag abot dyan sa airport, sa Alubo, an iba, pasirin na sa Sorsogon. Yan. So, siyempre, may dakulang epekto man na yan. 6% sa GDP, dakula na yan. Dinaog kita so albay. Base ni sa datos kan DepDev. Anong DepDev? So dating NEDA baga, National Economic and Development Authority, bago na ang pangaran, Department of Economy, Planning and Development. Kaya DepDev. Yan. Albay, 5.5%. Ikaduwa kita. Dinaog kita ki 0.5% kan Sorsogon. And followed by Catanduanes. Dinaog taman su Catanduanes nin 0.1%. 5.5 su Albay, 5.4 su Catanduanes. Di, dakula ko na bagay-bagayan sa Catanduanes. Isla sa na yan, pero ang pagbabago, dakulaon man. Yan. Okay. So, Kamsur, medyo ikaapat, 4.9% sana. Dakulaon ng Camarines Sur. So, Cam Norte, 4.1%. And Masbate, 3.2%. Ayan. Gross domestic product. Ayan. Kumbaga, naod yan so Masbate. As far as GDP rating,
is concerned. Pero we hope na ining taon na ini baka lamang magbarago na. All the while, kan mga nakaagi, an albay, iyo ang nanginginot. Iyo ang number one. Pero, siyempre, sabi nga ni, nothing is permanent. Ano? Ha? Yan. May mga pagbabago talaga. Na, ano na kita? Kumbaga, nalampasan kita kan Sorsogon. And 0.5%, 5.5 kita, so Sorsogon is 6%, and 0.5% is, kumbaga, dakula ini. So, gayod, we have to have a change, ano? Kaskasanta ang nasatuyang mga programa para malampasanta ang Sorsogon. Pero sa Sorsogon, siyempre, magibo man ito kay paagi na ma-achieve ninda ang sendang goal na mas alang ko pang GDP. Bako? Yan, magibo man ki medyos mga programa ang Sorsogon. Tanganing, alambawa ngaya, ang goal ninda is 10%. So, ini, ang sistema is mga challenges ini. Mata-challenge sa Sorsogon na mamantenir ang top position. All the rest, kan mga probinsya, mata-challenge man na mag-exert ki more effort para mas na ma-reach ang sendang kamauotan. And siyempre, once na alangkaw ang GDP mo, yan, may bultada iyan. May bultada iyan siyempre. Malangkaw man diyan so mga income mo. Bako? Araw kaya ng sistema. And siyempre, so pagkabuhay kan mga tao, malangkaw man. Yan. Bako? Matatawan pag alimbawa ang ekonomiya is nagkukusog, it will create hanap buhay. Makrear ang kihanap buhay at matao iyanin empleyo sa mga tao. Once na iyan nagkataraon mo kitrabaho, natural, malangkaw man susendang income. Alangkaw ang income mo, may sweldo ka, mabultada man iyan because pag may sweldo ka, mamamakal ka kan mga kinakaipuan mo. Sa mga tindahan. Malangkaw man so revenues kan mga tindahan, mabayad sinda sa gobyerno. Yan. Araw kayan ang sistema. Ano? Takon na mas dakol na mga tao ang may empleyo, may trabaho. Siyempre, mababawasan so unemployment rate. Pagkatapos medyo maangat-angat man ang sendang buhay. Siyempre, maisip man na yan na mamakal ki mga kung anong mga kasangkapan sa harong, etc. etc. So yan, and once na araw kayan ang sitwasyon, maray ang ekonomiya, chances are, mainganyar so ibang mga negosyante, kapitalista, na magbugta kinegosyo sa sarong lugar. But, of course, may mga factors na dapat ikonsiderar. Lalo na ang kuryente. Takon na alangkawon ang singil sa kuryente, so ibang mga kapitalista, di man ma-invest alangkawon ngayon anong arang kayo ni, ang kuryente ta ngaya. Halimbawa, di sa tuya, gurano ang per kilowatt hour as compared sa ibang mga probinsya. Yan. Kaya
talamatam so ibang mga negosyante na magbugtak di sa tuya. Talangkaw an singil ta. Para ngunyan, medyo nagbaba. So, per kilowatt hour. Kasubago, ako nagbayad pa sana dyan sa Aleco. Dati-dati, araw kayo ni an rate. Pero ngunyan, iliong ko daw kung gura so per kilowatt. Medyo nagbaba, tatanim so pigbabayadan ko. Yan ito. Pero so buffer fund, iyo manggararay. Pero so per kilowatt hour. De ko garing nagkaroon yan niyo. Kung tadakuluno ki pigpa para borugtak an sa resibo. Ayan, basta at least buminaba lamang so konsumo ta. Ayan, okay. Yan ito so per kilowatt digdi. Generation charge 4.5277. Transmission charge, system loss. Hindi ko nagkasarabutan nini yung mga kung ano pagkaparaborok takdigdio. CAPEX, capital expenditure, system loss, may mga VAT pa ini. Yan. Dahil ko na at ko man kasarabutan na ni badigdio. Pero at least nagbaba lamang so pigbayadan. Kaya ababa man so gayud mo yan so presyo kan kuryente. Pero kung maging estable ini, mas takul na mga negosyante ang pwedeng magbugtak ni negosyo digi sa tuya. Okay? 20 minutos bago mag alas 5, mabalik po kita. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige po, diretso ko takan sa tuyang istorya digdi sa 3D sa GB. Ngunyan na pagkahapon ini, madali on siya na ang panahon ba ya tatanayon sa re? Ining simanang ini, tapos na naman so primerong simana kan Nobyembre. Maray siya na ngunyan, na may mga pigdalaom-lauman so mga nasa gobyerno. Yan. Nata, anytime soon, igwana ki ipapalawas na implementing guidelines duman sa year-end bonus and cash gift kan mga empleados kan gobyerno. Yan. Igwa na ba, nagtaram na ba si Budget Secretary Amina Pangandaman na anytime ipapaluwas na yan. So year-end bonus is equivalent to 1 month salary. So cash gift, 5,000 pesos. And ma-receive. Who are qualified to receive these benefits? Sana sa mga job order and casual employees, matawan man lamang. Aro sinda mabaga nagtatrabaho kayo gusto. Yan. May rason man lamang.
nganing maging maugmaman ano sa indang Pasko. Yan. Depende, nasa, ang mga LGU, pwede ba sindang mag-set aside supplemental budget, to make their employees happy also. Maugmaman lamang. Bastang susog sa lay ang ipapalos nindang mga benefits. Tabaga pag-abot kan oras, madisalaw naman kan kowa, ipauruli yan. May mga nangyari na baga, tinarawang ki araw kayo ng kantidad, pag render kwenta, dinisalaw kan kowa, na marayad lugod sa mga empleyado. Paano yung mamarayad? Salary deduction. Yan, Okay? So, maray pa ini, maray pa sinda, kung kamo mag-agom, pareho na sa gobyerno, and you are receiving this much monthly income, mag-50,000 na sana. Mag-agom ka mo, may 100,000. Plus, tig 5,000 na cash gift, 10,000. O di 110,000. Yan. Diyan naman kaan, tamiling igo ka mo kayang kimaresibi, wala tuan gastos. Ubos-ubos biyaya. Sabi baga kan mga gurang, save for the rainy days. Magtago man kamo kan para sa iba. At nganing pag-abot kan oras, igwaman lamang kamong bulnoton. Bako na ngayon nakaresibing araw kayo ni, shopping digdi, shopping duman, bakal kayo ni, bakal duman, mas yun man kaipuan, bako man necessity, ta may kwarta baya, sige siya ng pamakal. O bien, ngayon, mag-travel. May kwarta nga kita, ma-travel kita. Kung saan na lugar. Dumang kita ma-Christmas, dumang kita mabagong taon. So iba dyan, pwede pang ngayon mag-abroad. Ta may Christmas break baga. Isipon nindo, so mga masunod. Bako itong so one day millionaire. Yan. Ta mga ngaipo so pamilya mo. Ngaya next year may gastusan ta ngaya so mga aki may eskwela kung anong mga pang-enroll o kung ano pa man nagastusan. Kung ubos-ubos o kumusta ka, malo na siya nangyaya kita. Yan. Sabi nga kayan baga, kung sa eleksyon, iko kita kipigapod na vote wisely. Sa araw ganing kwarta, spend wisely. Maging madunong kita, matali kita sa paggastos kan sa tuyang mga anuman na nakukuang benepisyo. Yan. May mga pigapod bagang ang mga gurang na tingating. Ngayon, lean months. Bako man na bulan-bulan, yan ang jackpot ka sa pag-ani, pag-harvest. May mga bulan na yung tinga-tingani, maluya ang ani, maluya ang subad, kumbaga. So, dapat igwa kang pasiguro dyan pag-abot kan mga aldaw. Ano po? Iyo yan. Pero, uni an warning kan Malacanang. May warning an Malacanang sa mga government agencies and siguro pati sa ibang mga LGU na may Christmas party baga. May year-end celebration. Sabi kan Malacanang na dapat maging simple siya na.
simple sana an okasyon. Bako kostuso. Ha? Tamiling igo nga yaki marasibi. Gastuson tanga ini. Sumagarbong selebrasyon kan Pasko. Pati na sa bagong taon. Ha? Ang sabi kan Malacanang, as much as possible, simple sana. Ano? Takon minsan baga, pag may mga party-party, mahali mo dyan, mga big time talaga. Yung mga party-party, kung saan pang mga resort, saan pang mga class na hotel. Yugo-yugon mo yan. Oh. Tapos, pag abot kan oras, pag urulian, mali pa nga, dahil malaman kita nabasog. Yan. Rumdumon, sabi kan Malacanang, rumdumon ta na while si iba nag-uurugma, nag-uurugma kita. Rumdumon ta na igwa makitang mga tugang na nagmumurundo. Nata ngaya, di nakaresibi ki year-end bonus o cash gift. Bako yan. Nagmumurundo sinda because tulig pa siya na sindang tamaan ki kalamidad. Mamuya ka man daw, Tata Nems, na nag-uugma ka, utos sa kataning mo, nag-iibi because yan ang ding isap na. Ta inagiyan kibaha, nagka-aranod sa mga gamit, nagkaturuklap sa mga harong, dalan kan bagyo, garong di mo man makonsinsyado eh. Yun yung taramon kan gobyerno, na maging simple, imbis na magkigo kita kipigapod na lavish na o yan ang selebrasyon, why not ngaya, so iba duman na igagastos mo, itabang mo duman sa mga nangangiipo. At least, maugma lamang sa buot na nakatabang duman, alambawa sa Cebu, Central Visayas, tulig pa siya na sindang sa kubon kimakusog na linog. Kanakaangal daw, so bagyong Tunyo ba ito? Tino, sinakob man ito. So, Cebu. Flat baga so kadakol na mga harong duman. So, mga kagamitan, nawas out talaga. Pasalamat nga na isiba duman, dahil bali ngayang so mga gamit nagkawarara inaranod na homeless sinda, dahil sindang masisirungan, pero pasalamat siyo iba duman, ta at least buruay pa sa pamilya. Unlike siyo iba duman, labis na gatos na ang nagkagaradan. Pero ito, labis na gatos na ang record kan OCD na nagkagaradan. Di sa pamilya ka ito na mumundo. And mostly, kan mga nagkagaradan, kausakan pagkalamos. Binaha nga ni duman. Siyempre, so iba duman, mga medyo may edad na ngayon, alimbawa, so ibang mga aki, nakabuntog sa ararom na tubig, malalamos. So iba, nabaodan kay mga nagkaturumbang puon kay kahoy. Kaya, araw kayan so nangyari. So yun gayod ang sistema is instead of spending much, digdi sa mga araw kaning okasyon, i-share na sa naduman sa mga nangangaipo. At least makatabang lamang, mauyong buot. Dako abuda,
ano sa puso na nakatabang ka lamang. Ano? Iyo. Ano da kung magsurunod ining iba sa pangapudon kan gobyerno kan Malacanang, sana sunodon, pati gayud ini mga sa LGU, araw makanian pwedeng gibuhon ninda, yan, tanganing mapag-arugan lamang, mga LGU bagay, igwa mga araw kayo niyo, na imbis man na yan ang gastos ki kung anong gastusan, ilimitar sana, tapos share, tawan taman nga ki tisirarong hamon o spaghetti o doon sa binapak. Ini mga tugang ta sa mga laylayan. Yan. Gura no man siya ng kantinid kayan, di nga 500 gayod, kada pamilya, tawan mo kayan, maurog man naman lamang. Ang problema ngayon, kulang ngayon ang budget kan gobyerno. So may mga makukuha dyan, may mga mararesibi, tipakan mo na kidiit. Baka, pag irason, at least, ngunya na bola na niyo, maging maugmaman lamang sa mga tugang tang reyaon sa, nasa tahaw kan katikapuhan. Maugmaman lamang sinda. Yo? Okay? Sige. Bueno, mga tugang 5 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Happy birthday palang tabi kay Casey Josa. Kay Casey Josa kan OKFM. Yan, perti sumirindalan kasubago. Yan. Salamat naman rin tabi na nakamirindal kita. Yan. Okay. Ayos pait-pait pa ngayon. Bomer. May tada pa naman si baba. Gwapa. Naubos na si lechon. Di na kita kayang pwede ta. Dipisil na. Okay, sige. Bueno. Sa iba pa niya itong mga istorya, mga tugang, ayan. Kaso sa ulat sa bayan ni Alcalde Hisham Ismail kan Legazpi City, may nabiyan siya. Manangod sa sitwasyon kan mga linya ng kuryente or mga kable digdi sa Legazpi. Nagaro ng mga spaghetti or sutanghon or pansit pagilingon. Na although iyon nga na yan, ang sistema is papakaray na yan. Pigpapakaray na yan ngunya kan LGU na ma-arrange man lamang. Bako na itong maali mo dyan. Baski ngunya, ilingonin do, ang mga kable, mga linya kan kuryente, pigsa sarabuda na kay mga dahon, kay mga balagon. Yan. Dakulo na yan dyan. Na kung minsan, minakaw sa lugod nin kalayo. Takon raging na so mga dahon. Yan. Tapos may lasgas pa so wire. Pwede mag-spark. Makaw sa nin mga aksidente. Sabi baga nga ni Ana Legazpi, kung ilingon mo sa ang mga drone na yan, City of Toothpick. Garo man mga toothpick na nakalinya sa mga kalye. So ngunyan, makanos talaga pag ilingon. As in makanos. Yan. Ngunyan, ang plano ni Alcalde Hisham Ismail, kinauro niya na sa Aleco and mga telcos. Kinauro niya na maybe next month or next year,
ang sistema is underground na i-install ini mga kable. Yo? Underground. Puon duman sa may boundary Candaraga, Tatanems. Pasiring sa Rizal Street, Tulapu-Lapu, pasiring sa Peñaranda, sagud duman sa may boundary kan Daraga and Legazpi sa Tagas. Duman, oobligaro na sa mga telcos na magbugtakan siya ng mga linya underground. Yan. Pati sa mga subdivision. Ano? Yan. Makalot na, dumana ipapaburugtak, mabugtak lang kay tubo, dumana isusurok sa mga kable. With that, mga tugang, I think, magayon pag-ilingon. Mailing na sana dyan sa mga ano yan. Kung pwede nga ni, so Aleco, underground naman an linya ninda. Mga fiber optics baga. Buda yan ang mga, yan ang kung ano dyan na mga linya. Tatao na kaya sa mga electrical engineer kung paano ang pag-ibo kayan. Mabugtak na lang kay mga muruman hulgad, ano? Kung ano ang mga design kayan. Magiyong pag-ilingon lugod. Yan. Hopefully, arugan ang mangyari. Tapos sa ibang nasyon nga ni, nagibo. Dahil ka makailing ki mga poste, puros underground. Paano nga kung magbaha? Di man iyan ibubugtak duman sa mga drainage. Sa mga drainage system, di man pwede duman ibugtak iyan. Makaw sa lugod ang kibaha. Kung may mga drainage system, sukali, bugtakan mo ki mga kable dyan, makaw sa lugod kibaha, tadyan masarabit sa mga ragpa. Baka, separado iyan. Pag-aro kayan, magiging, buda, mahiling nindoan mga poste kan kuryente baga. Sa karakulan kan mga nagkakarabit-kabit dyan ng mga telcos o mga cable TV, ano? Nagbabarahil pala sinda sa Aleco, nag-arkila sinda, tamakikabit duman sa mga poste, sa kagabatan kan mga linya, ilangan nindo ang mga poste, uyaya na, kiribad na, aros magkaturumba na, sa gabat. Kung di siya na nagkaparantingan, magkakabarari na yan. Magkahoy pa yan na poste, o metal pa yan, o langsang yan na poste, nahalingin nyo mga turumbado na, sa kagabatan kan mga kadakol-dakol na mga nakikikabit dyan. Iyo? Okay? So, antabayan ta po yan. And pag-araw ka yan, gayod, ang Legazpi, magiging medyo bako na masarat sa mata yan na mga nagkurekot dyan ng mga wires sa main thoroughfare. Ilalo na, pag-araw kaya minsan sisabitan kan mga aralangkaw na truck, makaw sa palugod ng ki brownout. Okay? Okay? Sige. Bueno, mga tugang, for the meantime, mapaara mo na tabi kita digdi sa tuyang programang 3D sa GB atod sa Indo sa karahayang buot ng opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salazada. Sa aga naman tabi, same time, same station. Mabalos and maray na hapon, Sendo Gabos. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Sharmilla Printing Press and